Знауыры районы Терегоны культурӕйы хӕдзар библиотекӕйы кусджытимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой ног 2002 азмӕ бӕрӕгбонон изӕр «Ног азмӕ бахуд», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацӕугӕ аз нӕ республикӕйӕн уыд ӕнтыстджын, ӕрхаста нын бирӕ хорздзинӕдтӕ. Ныфс нӕ ис, 2002 аз дӕр нын кӕй ӕрхӕсдзӕн ноджы фылдӕр хорздзинӕдтӕ алы фӕдыздӕхӕны дӕр, загътой организатортӕ. Концертон программӕйы рӕстӕджы сывӕллӕттӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, зарыдысты ӕмӕ кафыдысты. Наз бӕлас, наз бӕлас, о цъӕх-цъӕхид наз бӕлас, гӕрсыр цӕуай алы хатт, цасыр хастай циндзинад. Здравствуй, здравствуй, елочка, светит праздник Новый год, мы встречаемся каждый год, кто желает веселиться, то и станет хорошо. Бӕрӕгбонон изӕры амонджытӕ ма сывӕллӕттӕм лӕвӕрдтой алыхуызон фарстытӕ ногазы тыххӕй, куыд зӕгъӕм, цы хӕринӕгтӕ фенӕн ис ногазон фынгыл ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уый фӕстӕ цытджын ӕгъдауӕй залмӕ рахастой адджинаг. Концертмӕ барӕсугъд кодтой аргъӕутты хъайтартӕ дӕр. Каждому подай как можно больше счастливых дней и счастливых встреч. Митын Дада сывӕллӕттӕн бакодта лӕвӕрттӕ, афтӕ ма концертон программӕйы хайадисджытӕ бӕрӕгбонон мадзӕлтты сӕ активон архайды тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъдадон.